thwnglai tongo. Kolom tei sangwi rikha belai kheno naithothok game choli tongo. Audience rokbo tongo. Belai kheno tini. Yango bajna tamnai rokbo tongo. Belai kheno naithothok football rohoka, yang rohoka. All Tripura Artist Association ni tabuk bai no khela choli tongo. Yango chini kham tamnai rokbo tongo. Nugwi mano. Chini kham tamnai. Bajna tamnai, cornet tamnai. Chini kham. Belai kheno Hambai Club abo tongo yango. All Tripura Artist Association ni tamnai rok, rwchapnai rok, mwsanai rok, actor khainai rok thwngwi tongo. Belai kheno naithothok yang o jaga kaisa memorable. Belai tongthokthok borok bai, sono logi bai, tamnai rok. Out wng thangkha ball. All Tripura Artist Association ni wngwi belai kheno thwngmung thwngwi tongo. Belai kheno naithothok yang bai yang bai. Kumari Moduti Ruposi High School, o school ni thwngkholao tini football match, friendly match thwnglai tongo. All Tripura Artist Association tai Hambai Club ni bisingo. Tai oro sarigo kaisa patriotic song ni event bo wngnai, samung mwsamung srapsa, tai koklam awareness program srapsa, kok kaham bo chwng khna lainai. Chini logi o borok bai no sono phai khwnathok tai sono tongmani jaga o phan rwphaikha, phan rwphai sono chubawi tamwi samung khnari tongo. Yang kotor bilat phai no. Goal wng tei wng tei goal. Wngya. Kuchuk saka tei ball lai thangkha. Overside wngkha. Belai kheno naithothok, tongthothok khe ma tongkha. Kharok srangkha. Borok bo sono phai chubawi tongo. Yang tei naigena audience rok. O jaga aswk audience rok nai chubawi tongo. Audience rok. Gol, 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 gol. Belai kheno naithotok. Borok thangwi kwchari. Borok mane bini khwnai bai kwchak, jal bo kwchak tak suru. Mili don kha. Jersey bo kormoni bagwi jal bai borok sini maliya. Khwnai bo kormo bwla. Hambai club belai kheno akukjak tangwi hwn borok bebak no khop khop. Akuk Jutilal Khan ka Khan ka belai kheno Haris. Kaham Haris buini kha goalkeeper thangwi kebo haro kwrwi kha. Goalkeeper. Goalkeeper se thangwi romwi tongkha. Haris. Belai kheno, Haris, belai kheno thangwi rw. Belai kheno kwrak thwngmo borok khong khoma. Kishan ni abo. Hambai club ni Ronaldo ni abo ball. Ronaldo. 11 number, chinta khom khom jak ball. Naimaliya Ronaldo. Bo kling phano naimaliya. Tabuk khaina hai. Ronaldo ni abo ball thana tongo. Cheng cheng. Samuel. Samuel. Out khlai rikha. Lai riliya. Hambai club ni abo. Belai kheno kaham thwng tongo. 11 number jersey, Hambai club. Offside. Offside. Commentary khai tongo chini takhuk Manik. Ball bui rohorkha. Bijen bui rohorkha. Bijen. Tola tei aswk chuk. Bijen. Sachwlang yago. Pis pis khe bui rohorkha. Sachwlang yago ball. Sachwlang nasi kwlai matang thai. Kisan thangwi tongo, hai phano. Bui rohorkha Sachwlang yago ball. Ayang bo busu kwpla tongo, takhuk Jutilal. Bobo komya. Jutilal ekdom buphang hai kwrak khe bwchai tongo bo. Ball bul lai maya. Khan. Khan ni yakungo ball chini oroni Sumit. Oroni no Sumit. Marakliya lai thangjaka. Hambai club belai kheno kwrak, bongni thwngmani belai kaham. Hambai club ni 333 number jersey bui rohorkha. Bomo hai jersey mo tini nugwi tongo, aswk kwbangma poro swijak. Tabuk oroni no Sumit bini yakung ball bui rohorkha kuchuk khai. Back pass. Hambai club heading khai rohorkha. Haina hai Hambai club akukjak. Phiya ba gol wngliya, out ball. 4 number naithok khe buna naimani hai phano ayango tokta berajak. Tokta nangwi thangkha. Chini commentator theka chini kaisa request, kisa entertainment bagwi. 11 number tokta tongo ayango. Chini sir, chini referee, 10-15 minute kisa khela logri tongdi. Keboni yak replay khai thangkha, phiya bo goiliya, phiya ba referee ririkha, abo bagwi referee kok chwng mananai. Gol da. Keboni yakungo. Gol. Direct jodi hingka goiliya. Keboni yakungo ta thungliya karina hwnwi salai tongo. Kok kwrwi jodi gol rwkha kai to. Appeal. Kok banglai tonglaio. Direct da hwnwi. Direct jodi hingka goiliya. Linesman bai kok banglaijak. Linesman ma hapkha. Ronaldo thangwi sai tonglaio direct se hwnwi. Phiya abo mujundar de chwng friendly match ta walai lai de. Ta walai lai de chwng friendly match abo yagulo chwng kwbak lai gan rwchap lai nango. Haino hai abono offside de khna. Free kick. Phiya ba. Haino hai Hambai club, Hambai club, Sumit oroni no ukulugo wngjak, Sumit 5 number oroni no, bo kaham khe thwngwi tongo, mwnwi tongo, phiya ba 7 number bo kok thwng tongmaya. Ronaldo jaga ball, Ronaldo bui rohorkha. Begi kick wngthaka. Naithok khe block khai, block khai rohorkha chini ni Ronaldo. Bo churu tini ni Ronaldo. Nukhane jang khai mwnwi namo tongo. Hai phano mwnwi liya tabuk sai tongo. Sumit oroni no, bo tabuk pass khai rijakha. Sumit oroni no. Phiya ba, phiya ba. Hambai club o naina thangmani jotono tagra tagra khoroksa khoroknwi kosok patlai tongo, abo mwchang yang dal tamo team o. Hambai club belai ni kwrak. Borok ek goal bai bisi agugwi tongo. Out wngkha. Hambai Club rok belai kheno kwrak kwrak. Borok borokno hambai rwmang rwmang no borok kwrak wngkha. Ata rok Jompui khelana kok sajak, phiyaba Jompui ni borok belai tagra out ball wngthaka. Kuchuk khe bui rohorkha. Hambai Club ni belai phan gwnang. Hambai Club ni borok rok. Belai phan gwnang. Kwrwng rok belai kheno phan gwnang. Khom khom kotor kotor. Ego, da jodi lang hwnkhe belai se kwrak. Ang request khaio haino hai commentator. Please, tei 10 theke 15 minute khela logri tondi. Ayango da jodi lani yago yakhungo ball hai phano. Out khlai rohorkha bro. Out khe rohor bai. Chini commentators ni bisingtwi request khlaio chini sir referee no kisa khela logri tondi. Sal saya sak. Nangkha kai a jaga o. Just joking se muni kothok se. Rubino phano te tangni bisi kothok mano. Ang to goal Raju. Raju ni yago kisani yago. Goal wngliya. Goal wngliya. Joto no borok bwchalaijak belai kheno hodang dodong. Belai kheno tongthogwi tongo. Khela naiwi nai. Kisani talkao nangya karwi bini khajo nangma bagwi ball koi thaka. Daily Entertainment hai khe DK hai khe ba Daily Koktun bobo request khaikha. Tai kisa sa logri tongdi hinwi. Bo tisana mote kaham khai. Haina hai da Jutilal ball bukha kwrak khayai. Samani ball naikha. Sumit oroni no ball lai thangjaka. Samuel bini gana ball. Oh, chini audience o belai tongthokjak khe longi kanwi longi romwi mwsai tongkha. Khela pairek pairek. Dorshok bangrek bangrek. Aboni bagwi chwng haino hai request khlaio commentator group rok. Kakano kisa jora log rwdi. Kakano koinai longi simi ta yakar di. Longi tongma. Longi kanwi mwsa phano longi kanwi ta longi yakar ta rwdi. Kaka, abono chayano khlaio, longi khlai khangkale. Nukjak, nukjak. Chwng juk se part khai tongo muni kotor khana bagwi phiya ba kebo khao tana de kha nangwi tong khe chwng nakar sano. Haino hai ball bui rohorkha. Yakade ball, yakade romde, bui rohorde. Haino hai ball, khoroknwi petha petha. Goal wngliya, goal wngliya. Ang kok sajini, petha petha sajini, ball thangjibo. Chini goalkeeper 12 phwrwngri rijak, nwng narwkdi, ang maya khai hinwi rijak. Bini bodla bar romwi rikha. Belai kheno romanchokor khela. Aboni yagulo Hambai Club. Sumit, belai kheno kwrak thungo, belai kheno kaham thungo, borok nugwi chwng swrwngna nango. Tang himale borok bo preparation najakno thwngna bagwi kaham khai thwngwi tongo. Haino hai muitu khai rwo chini referee no 10 theke 15 minute khela khela gurbe chini sir referee. Hambai Club paimani bagwi chini kaka longi khuluk thipkha. Kaka, chini abo chaliya. Longi khulugwi mwsai tongo. Longi ta khulukde kaka. Longi rujui mwsai. Chini ka, chini ka, corner, corner. Oi. Saimaya kho. Hai phano chugui thangkha. Commentator. Chini kaka belai tongthokjak, chini Hambai Club kwplai wng tongmani bagwi. Chini commentator sanai bo ego huijak mwsa to nwng ta nasikdi. Lama korai thango. Sumit bui rohorkha oroni no. Belai kheno romanchokor match. Haino hai koinai, please, bwkha bai nadi. Kisa jora log ready. Referee bo chini kok khnai tongo. Khela parik parik. Tei kaisa goal rima nai tongo. Chini Ronaldo kebo ai borok nukliya. Bini pass ni kebo narwk maliya. Chini Ata belai kheno kaham thwngwi tongo, phiyaba borok goal rwna bagwi chaitok laijak. Change hinwi sajak. Yango change hinwi khwnao. Thai, thai, phalrwi je mansak. 17 number jersey. Ball yago twijak, haino hai bui rohorkha, 14 number jersey ni yago. Kesop bai seklai Hambai Club. Hai phano Hambai Club ni daron khe soi tlang thangkha carry khlaiwi. Srijen. Durjoy yang khani. Rohorkha Krishna ni yakungo ball. Kesop. Khoroknwi no soman soman kendo. Nai nai de 14 number jersey bo, bo haino kotorma. Tamjani wnglaino. Ball. Ball pass khe rohorkha. Pass khe rohorkha. 77 number jersey yago. Haino hai, kisa patla sisi bini jersey number seven tongkha ang. Gabui patla sisi mangkha, phiyaba. Goal wngkha wngliya, goal wngliya. Yangni atani ni change wngnani hinwi sao, chini ref sir no koinai, chini referee, referee change khainai khoroksa. Tabuk phano sal thangya komo, charidike no nok wngjak, Durjoy. Buphang tongma kuni se kisa. Durjoy. Durjoy no khwnai. Change, Durjoy. Belai ball cheli tamna kwrwng, o nakardi, guitar. Keyboard. Chini tabuk hapnai si. Ball cheli, ball cheli rok pre obo. Chini Kishan, Kishan. Bini bwkhnai bai belai mwchangjak. Kormo rwrwk. Offside khe rwkha, offside khe rwkha. Khunju romkha. Foul, foul, foul. Foul, foul. Bo jaga nasik tong bagwi nukliya. Chini takhuk Kesop buphunai. Bobuya. Tabuk Kishan bini ukulugo korai kahai bwkhnai wngjak. Bui rwkha. Ronaldo ball manjak, tini bagwi bo Ronaldo. Out wngwi thangkha. Chini manager ni batija, out wngwi thangkha, ball mankha. 9 number jersey. Raju, ball bui rohorkha, Sumit oroino ball bui tongo. Oroino Sumit bo ball bui rohormani. Kuchuk khe yang Raju no bui rohorkha, hai phano out wng thangkha. Yang audience ni bwkhakni ball narwkna thangmani gori uri. Kaka, nwng ekta baklai de, logi khuluk dikha, hai phano ta baklai de. Bono khe naikol de, boyan hade, duital sa kajak. Haino hai ball, Hambai Club yakungo. 11 number jersey. 17 number se. Sono situng, hambai. Srijan ball kick khitarkha.